En el mundo de lo paranormal, tenemos evidencia ya sea en fotografía o video. Evidencia escalofriante y a la vez impresionante. Pero también existen las psicofonías, audios captados provenientes del más allá. El día de hoy te tengo la psicofonía más escalofriante jamás captada, que se dice proviene del mismísimo infierno. El doctor Viktor Asakov, de origen ruso, tenía un proyecto el cual consistía en taladrar un hoyo de 20 millas en el desierto de Siberia. Comenzaron las excavaciones y al cabo de unas millas, el taladro comenzó a dar vueltas de manera inexplicable. Los geólogos, desconcertados ante tal suceso, sacan dicho taladro para revisar qué sucedía. Comenzaron a meter distintos aparatos para medir temperaturas y profundidad de este hoyo. Al sacar el aparato, se dieron cuenta que la temperatura asombrosamente superaba los 2000 grados Fahrenheit. El mismo doctor Asakov dijo: "Esto es 10 veces más alto de lo esperado. Es como si hubiese un infierno enfurecido ahí abajo". Después de dicha revelación, el doctor Asakov ordena meter un micrófono con la intención de seguir investigando qué había ahí adentro. Lo que consiguieron fue verdaderamente aterrador. ¿Estaremos ante la primera psicofonía del mismísimo infierno? ¿Qué sentiste al escucharla? Cuéntame en la caja de comentarios. Si te gustó el video, suscríbete y comparte para más videos. No te olvides de activar la campana de notificaciones. Esto es El Sector del Misterio. Hasta la próxima.